Skólahaldi verður aflýst næstu vikuna. Samkomutakmarkanir verða áfram í gildi og íþróttastarf lagt niður í Skagafirði vegna fjölda smita. 6 smit hafa verið staðfest og tæplega 300 eru í sóttkví. Sjávarútvegsráðherra Noregs óttast að Samherji fari á svig við lög og reyni að sanka sér norskum kvóta. Hann segir orðspor Samherja vafasamt og hefur þegar gripið til aðgerða gegn fyrirtækinu. Landsréttur virðist gera strangari kröfur sannanir í kynferðisbrotamálum en Hæstiréttur. Þetta mat lögmanna. Landsréttur mildar kynferðisbrotadóma mun oftar en í öðrum brotaflokkum. Fjöldi skólabarna var borin til grafar í Kabúl í morgun eftir sprengjuárás þar í gær. Fréttakona sem var viðstödd útfarirnar segir að ótrygg framtíð bíði íbúa Afganistans. Prófessor í ónæmisfræði segir líklegt að sprauta þurfi fólk oftar en tvisvar til að verjast nýjum veiruafbrigðum. Nýr samningur Evrópusambandsins tryggir Íslendingum 1,4 milljónir viðbótarskammt af bóluefni Pfizer næstu 3 ár. Gott kvöld. Gripið hefur verið til harðra sóttvarna aðgerða í Skagafirði og Akrahreppi í kjölfar hópsýkingar sem kom upp á föstudag. Þær tilslakanir sem taka gildi á landinu og morgun taka því ekki til þessara tveggja sveitarfélaga. 6 smit hafa verið greind og tæplega 300 manns í sóttkví. Við erum að loka skólum, við erum að loka leikskólum, við erum að færa próf í fjölbrautaskóla yfir í rafrænt form, við erum að loka íþróttamiðstöðum, við erum að loka á æfingar barna, og þannig að við erum að herða gríðarlega á hér. Ná töldu rétt að grípa til þessa úrræðis að taka mjög hart á þessu strax í upphafi. Þetta hefur tengsl inn í skólana hjá okkur, þetta hefur tengsl inn í heilbrigðisstofnunina og þetta hefur tengsl hér inn í þjónustu fyrirtæki sem fer víða. Þannig að það var ákvörðun aðgerðastjórnar að grípa strax inn í og með mjög ákveðnum hætti til þess að reyna að sporna við þessu og stoppa þetta strax. Norsk stjórnvöld ætlað stórherða eftirlit með erlendu eignarhaldi í norskum sjávarútvegi. Aðgerðunum er beint gegn Samherja sem fyrir á þessu ári keypti sig inn í norskt fyrirtæki í gegnum þýst dótturfélag. Sjávarútvegsráðherra Noregs segir að vafasamt orð fari af Samherja. Útlendingar mega samkvæmt norskum lögum eiga alltaf 40% hluti í norskum sjávarútvegsfyrirtækjum. Í apríl tilkynnti Ice Fresh Seafood, þýst dótturfélag Samherja, kaup á 40% hluti SHAS, lítilli útgerð í norður Noregi, í eigu íslenskra bræðra, Hrafns og Helga Sigvaldasona. Þeir hafa starfað í Noregi árabil og eru með norska ríkisborgarrétt. Fiskistofa í Noregi samþykkti kaupin, en þegar SHAS gerði tilraun til að kaupa aðra útgerð, ásamt skipum og kvóta, fóru viðvörunarbjöllur að hringja hjá norskum yfirvöldum. Sjávarútvegsráðherrann, Odd Emil Ingebrigtsen, sagði í viðtali við Dagens Næringslíf í gær að hann hefði fyrirskipað fiskistofu þær í landi að stöðva útgáfu á heimildum til erlendra aðila til að kaupa skip sem eiga kvóta, þar sem hann grunaði að erlendir aðilar væru að reyna komast fram hjá lögum erlend eignarhald. Í morgun birti svo fréttatilkynning á vef norska sjávarútvegsráðuneytisins nýja reglugerð þar sem fiskistofu falið að meta brot á reglugerðum sem framin undir fána þriðja lands þegar sótt samþykki erlendra fyrirtækja sem minnihluta eiganda í norskum útgerðum. Ráðherrann segist í tilkynningunni ekki draga neina dul á það að þessar leiðbeiningar séu viðbrögð við kaupum íslenska fyrirtækisins Samherja á öðru norsku sjávarútvegsfyrirtæki. Samherji starfi nú þegar í öðrum evrópskum fiskveiðiríkjum og hafi veitt innan svæða Noregs undir mismunandi fánum. Og slík alþjóðleg eignaraðild feli í sér sérstakar áskoranir. Enn fremur segist ráðherrann ekki sjá ástæðu til að koma sérstaklega til móts við fyrirtæki sem starfa þvert á landamæri til að safna sem mestum kvóta á sínar hendur. Ráðherrann gengur reyndar enn lengra í gagnrýni á Samherja í viðtalinu við Dagens Næringslíf þar sem að ræðir erlent eignarhald í norskum sjávarútvegi. Hann segir orðspor Samherja vafasamt og bendir í því samhengi á að skip fyrirtækisins hafi í nokkrum tilfellum verið stöðuð af strandgæslunni í norskri lossögu. Talskona Samherja mótmæli þessum í skriflegu svari til Dagens Næringslíf og segist undrandi og vonsvikin vegna orða ráðherrans. Fréttastofa náði tali af Þorsteini Má Baldvinssyni í dag, en hann sagðist ekki tala við RÚV. Hrafn Sigvaldason, annar eiganda SHAS, sagðist enn eiga eftir að kynna sér reglugerð norska sjávarútvegsráðuneytisins og hvaða þýðingu hún hafi fyrir fyrirtækið.
Lögmaður segir viðbúið að fólk veigri sér meira en áður við því að kæra kynferðisbrot þegar nú kemur í ljós að Landsréttur mildar eða snýr við 42% allra kynferðisbrotadóma sem leitu til sakfellingar í héraði. Landsréttur taki síður mark á óbeinum sönnunargögnum en Hæstiréttur. Landsréttur tók til starfa fyrir 3 árum. Áður var Hæstiréttur eini áfrýjunardómstóll landsins. Andrés Ingi Jónsson alþingismaður hefur kallað eftir upplýsingum dóma Landsréttar. En mikil umræða hefur verið í tengslu við MeToo-bylgjuna sem nú um það hversu fá kynferðisbrotamál leiða til sakfellingar. Landsréttur hefur mildað dóma eða breytt sekt í sýknu í 25% óbeldisbrota og fíkniefnabrota. En þegar kemur að kynferðisbrotum eru tilvikin fleiri eða í 42% allra dóma fyrir kynferðisbrot. Mér finnst þetta ekki góð tíðindi. Þetta er einn staðfestir það sem að fólk í bransanum hafa á tilfinningunni. Á milli okkar kollegana sem erum að starfa í þessu, þá er það svona tilfinningin að það sé verið að gera strangari sönnunarkröfur í kynferðisbrotamálum heldur en að Hæstiréttur var búin að svona gefa línuna varðandi til dæmis óbein sönnunargögn. Eins og skýrslur, sálfræðinga, framburður annara vitna sem hefur verið sagt frá. Þarna finnst mér líka skipta máli að þetta eru mál sem að ákæruvaldið hefur metið sem líklegt til sakfellis, gefið út ákæru og þetta eru mál sem hafa farið þá fyrir héraðsdóm og það sem að dómstóllinn hefur sakfellt og ákveðna refsingu. Þannig að þetta er svona vísbending það að það sé að minnsta kosti ekki fullkomið samræmi í því hvaða augum ákæruvald hér að þú síðan Landsréttur líta þessi sömu mál. Það er eins og Landsréttur sitt aldrei að bakka aftur í þá stöði sem að var fyrir kannski einhverjum árum eða áratugum þar sem að hvað hérna gæsalappa rétt hegðun vitnis skipti miklu máli sem gengur náttúrulega ekki í málum þar sem að hegðun fólks er bara alls konar. Það kemur svolítið á óvart að það hefur ekki leitað inn til dómstólana svona kannski bara auknari þekking á afleiðingum kynferðisofbeldis af því það hefur búið að rannsaka það mjög vel. Þeir sem verða fyrir kynferðisofbeldi veigra sér oft við því að kæra mál til lögreglu. En hvaða afleiðingar hefur það að heyra að kynferðisbrotadómar eru mildaðir í rúmlega 40% tilvika í Landsrétti? Fyrir fólk sem að vantreysti kerfinu þá er þetta ekki til að byggja upp traust. Það getur verið letjandi fyrir þær að stíga fram. Af því að þessi spor að leggja fram kæru er ofboðslega þung og þú ert endalaust að endurtaka það sem fyrir því kom. Það er ekki bara slæmt fyrir þolendur þessara brota heldur samfélagið allt. Yfirvofandi brotthvarf herliðs Bandaríkjanna og NATO frá Afganistan skapar ótryggt ástand fyrir íbúa landsins. Kona sem var viðstödd útför fórnarlamba sprengjuárásarinnar í Kabúl í gær segir að íbúum landsins standi á sama hvaða liði hryðjuverkamenn tilheyri. Ítök þeir í landinu séu enn mikil. Í morgun voru borin til grafar nokkur af þeim 58 sem létust í sprengjuárás við skóla í vesturhluta Kabúl í gær. Mikill meirihluti þeirra sem létust og slösust voru stúlkur. Enn er verið að bera kennsla á einhverjar þeirra. Як дохтармыш захмейнч даша фохор хона ордам як дешеж гумас ет пайдана тэрсе. Árásin átti sér stað í skóla í vesturhluta Kabúl í hverfi sem kallast Dastel Barki. Nana Mús Stefensen býr í Kabúl. Hún er fréttaritari Weekend Avisen og hefur unnið fyrir breska ríkisútvarpið BBC og fleiri miðla. Det her angreb fandt sted i et område af Kabul, hvor Hazarerne bor. Hazarerne er en shia-muslimsk minoritet her i Afghanistan, hvor flertallet er sunni-muslimer. Og det her område, Dastabadje, det er et meget fattigt område. Det her område, der har vi set, angreb mange, mange gange, altså Hazarerne er blevet angrebet, når de i deres moskéer, i deres, når de er gået til bryllup, når de er gået til sport, og altså også når de er gået i skole. Det er ikke første gang, at en shia-muslimsk skole er blevet angrebet i det her område. Sívaxandi spenna er í landinu. Nú þegar Bandaríkin og fleiri ætla að draga herlið sitt þaðan fljótlega. Enginn hefur enn lýst ábyrð á ótaðinu, en stjórnvöld í Afganistan segja engan vafa á því hverjir ber þarna ábyrð. Íhamlaði mótarvam búða. که توسط طالبان تعبیه شده بوده و این جنایت بزرگ را خلق کرد. Veistu að það einhver áhöld það hverju beri nákvæmlega ábyrgð á þessari árás
afgöngs stjórnvöld benda á talibana en talibanar vilja ekki ganga stiðinu? Já, það er rétt. Það er svolítið verið að benda í allar áttir í leita sökudólgum sem er kannski skiljanlegt þegar svona hræðilegur atburður á sér stað. En Nanna, danska fréttakonan sem við heyrðum í hérna áðan og við ræddum við fyrir í dag, hún segir að íbúum Afganistan sé, já, næstu því alveg sama hvaða liðið þeir segist tilheyra þeir sem að beri ábyrgð á þessu voðaverki. Nanna er búsett í Kabul og var sjálf viðstödd einhverju af þessum útförum sem fram fóru í morgun og hún sagði ættingja þeirra sem þarna létust séu með skilaboð til heimsbyggðarnar allrar. Fyrir þeim skipti ekki mestu máli, já, hvort það var þessi hryðjuverkahópurinn eða hinn sem er vondikallinn í þetta skiptið. Það sem vegi miklu þyngra er þetta yfirvofandi brotthvarf herliðs bandaríkjamanna og NATO og fleiri frá landinu. Það skapi mjög mikinn óróa í Afganistan. Og það sé mjög augljóst eftir atburði gærdagsins að ítök hryðjuverkamanna séu enn mjög mikil í landinu. At volden er eskaleret, og den situation er meget ustabil, i takt med, at USA og NATO for tiden er i gang med at forlade Afghanistan, der har vi set, at volden er eskaleret rundt omkring flere steder i landet. Og det, jeg har oplevet i dag, er, at folk, jeg har mødt, hvis familie og venner er blevet slået ihjel og kommet til skade i det her angreb, de har sagt til mig, at de har et budskab, de gerne vil have ud til det internationale samfund, og det er, hvad har I egentlig gang i? Fordi altså for folk, så er det sådan set lige meget, om det er Taliban eller Al-Qaida eller Islamisk Stat, som står bag det her angreb, vi nu har set. For dem, så er det alle sammen terrorister, som terroriserer livet for almindelige afghanere. Og de siger, jamen kom USA, kom NATO ikke for at slå terroristerne. Kom det ikke netop for at slå Taliban og Islamisk Stat og Al-Qaida? Og er det her angreb, som vi nu har set, ikke et bevis på, at de i meget høj grad stadigvæk er i Afghanistan? Så jeg tror, både det angreb, vi nu har set, og den generelle sikkerhedssituation og den stigning i volden, som vi ser i tiden, den peger på, at afghanerne går en meget usikker fremtid i møde. Og Inga Heim, eldur kviknaði gróðri í hrauni milli Garðabæjar og Hafnarfjarðar á þriðja tímanum í dag. Mikinn reykjarmökk lagði frá eldinum og var erfitt að komast að glóðin í mosanum og hraunið erfitt yfirferðar að sögn varðstjóra. Slökkvistörfum lauk klukkan 4. Óvissustig hefur verið í gildi á Suður- og Vesturlandi frá því á 5. dag vegna hættu og gróðureldum eftir mikla þurrka síðustu daga. Metfjöldi Indverja greindist með kórónuveirun í gær yfir 400.000 manns. Tveir deyjað meðaltali á hverri mínútu þar í landi og 4 smit greinast á hverri sekundu. Það er pláss fyrir 400 rúm í þessu hofi í nýju Delhi sem nú á að gegna hlutverki sjúkrahús, allavega stundasakir. Og víðar landið er verið að koma upp bráðabirða sjúkrahúsum. Á þeim nýtast meðal annars gjafir og lán annara ríkja heims á læknabúnaði á borðið öndunarvélar. Daglega berast fréttir af mikilli aukningu kórónuveiru tilfella á Indlandi. Í gær létust þar í fyrsta skipti fleiri en 4.000 á einum degi af völdum COVID-19 og yfir 400.000 greindust með smitt. The wave is almost 4 times the size of the first wave and the virus is spreading much faster. On an average there were more than 4 new cases every second and more than 2 deaths every minute in the last 24 hours. Stökkbreytt afbrigði veirunnar sem grasserar á Indlandi er talið smitast hraðar. Þá þurfa enn fleiri á sjúkrahús innlögnum að halda en í fyrstu bylgju faraldursins. Og meðan verið að reyna að hjálpa þeim veiku og bólusetja þau hraustu, líður mörgum íbúum eins fjölmennasta ríkis heims eins og þeir hafi einfaldlega gleymst. Já, svakshata ka koi ye nahi hai. Ki aaj talak yahan pe sanitize nahi hua ye basti pura. Aaj talak yahan pe koi vaccine nahi chalu hua. Logo ko jan jagriti batane, logo ko bataya nahi gaya ki aapka ye marz hai, isse kaise bacha ja sakta hai, kaise raha ja sakta hai, aisa lagta hai ki ekdam log be Lavarist geta þess að tjórkjörn gormin er að káa. Evrópusambandið hefur tryggt Íslandi 1,4 miljónir viðbútarskammta af bóluefni Pfizer. Prófessor í ónæmisfræði segir ekki ólíklegt að sprauta þurfi fólk oftar en tvisar til að verja það fyrir nýjum veiruafbrigðum. Í gær greindi Ursula von der Leyen forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins frá því að sambandið hefði samið kaup og kauprétt á 1,8 miljardi skammta af bóluefni Pfizer. Ríkard Bergström, sem sér dreifingu bóluefna til Norðurlandana fyrir hönd Evrópusambandsins, segir að af þessum skömmtum fái Ísland 1,4 miljónir. Skammtarnir verði afhendir á næsta ári og því þarnæsta. Bergström segir þetta ákveðna tryggingaráðstöfun gert til þess að hægt verða endur bólusetja fólk, jafnvel nokkrum sinnum,
gegn hugsanlegum nýjum veiruafbrigðum. Bóluefninu yrði þá breytt lítilega. Rannsóknir hafa sýnt að bóluefni sem fram eru komin vernda gegn breska afbrigðinu en síður gegn því brasilíska og suðurafríska sem eru með stökkbreytingu á broddproteini. Óvissa ríkir hvort bóluefnin virka á nýtt afbrigði sem komið hefur fram á Indlandi. Það er með fleiri en eina stökkbreytingu sem að við vitum að geta tengst því að sleppa undan ónæmisvarninu. Þannig að líkindin eru finnst mér þau að það komi fram og það er þegar byrjað, öll fyrirtækin eru byrjað að þróa bóluefni sem byggir á að gen fyrir broddproteinið er það úr breytta afbrigðinu. Þannig að það verður kannski svona viðbótarskammtu sem að fólk fær eftir í hvaða býr, eftir í hvaða stofnar hafa breyst út á hverju svæði. Ég myndi giska, nefnum að fá kannski svolítið að öllum afbrigðan. Á meðan stór hluti jarðarbúa er óbólusettur, koma fram ný afbrigði sem ekki er víst að bóluefni sem nú eru til virki á. Það er tiltölulega auðvelt að búa til nýtt afbrigði bóluefni byggt á nýjum stofnum, en það tekur samt einhver tíma. Hlutafjár útboð í síldarvinnslunni hefst á morgun og almenn viðskipti með bréfi félaginu hefjast í lok mánaðar. Heildarverðmæti fyrirtækisins hundrað milljarðar króna. Síldarvinnslan verður eina skráða fyrirtækið á markaði utan höfuðborgarsvæðisins. Hlutafjár útboð í síldarvinnslunni í Neskaupstað hefst á mánudaginn og stendur til miðvikudags. Til stendur að selja rúmlega 26% hluti í félaginu og miðað við útboðsgengi sem 55 til 58 krónur á hvern hlut fá seljendur alltaf 26 milljarða króna samanlagt í sinn hlut. Þetta þýðir líka að heildarverðmæti fyrirtækisins 100 milljarða króna. Stærstu hlutirnir sem vera seldir eru í eigu Samherja og Kjálkanes, félags í eigu Björgólfs Jóhannssonar fyrrum forstjóra Samherja, auk annara. Náist markmið hlutafjárútboðsins fær hvort félag tæplega 12 milljarða í sinn hlut. Félagið eitt af stærsta á Íslandi og heldur utanum 7,7% aflaheimilda. Aðeins Brim og Samherji halda á stærri hlut. Félagið skilaði 5,3 milljarða króna hagnaði í fyrra, þrátt fyrir að loðnuvertiðin hafi verið í minna lagi. Eigin fjár hlutfallið í lok árs 2020 var 68%, en til samanburðar eigin fjár hlutfall bankana á bilinu 22-27%. Mörgum íslendingum þykir mjög spennandi að fjárfesta í íslensku sjávarútvegi. Þetta er náttúrulega grunn atvinnu stoðin og verið mjög fá félög á markaði sem eru í þessum rekstri. Og þetta er náttúrulega gríðarlega stór félög. Hins vegar náttúrulega sveiflunar í afkomu sjávarútvegs eru náttúrulega mjög miklar og þetta er mjög háð hérna eins og loðnugöngum og svo framvegis. Síldarvinnslan hefur reyndar verið að tryggja sig fyrir sveiflum með því að bæta við sig bólfiskheimildum en það var höfuvert að treysta alfarið á dyntóttan uppsjávarfisk á borði loðnu og síld. Það hefur fyrirtæki meðal annars gert með yfirtökum á öðrum sjávarútvegsfyrirtækjum. Samkvæmt ný samþykktri arðgreiðslustefnu síldarvinnslunar stefnt að því að arður nemi að lágmarki 30% hagnaðar næstliðins rekstrarárs. Ekki var greiddur út arður í ár, en meðal við hagnaðinn í fyrra hefðu arðgreiðslur samkvæmt þessu verið að minnstakosti 1,6 milljarðar króna. Skráning fyrirtækisins í kauphöllina markar nokkur tímamót því síldarvinnslan verður þá eina félagið í kauphöllinni með höfuðstöðvar á landsbyggðinni. Willum Þór Þórsson, alþingismaður, fékk flest atkvæði í fyrsta sæti í prófkjöri Framsóknarflokksins í Suðvesturkjördæmi. Niðurstaðan var kynnt í dag. Ágúst Bjarni Garðarsson formaður bæjarráðs í Hafnarfirðir í öðru sæti og Anna Karin Söfudóttir, þýðandi og samskiptaráðgjafi hjá heilbrigðisráðuneytinu í þriðja. Í fjórða sæti Kristín Hermannsdóttir, háskólanemi og í því fimmta Ívar Atli Sigurjónsson, flugmaður og háskólanemi. Eigendur bílaleiga og hótela sjá fram á bjartari tíð með fjölgun ferðamanna. Forstöðumaður sölusviðs bílaleigu segir að ferðamenn sé að leigja bíla í lengri tíma í senn en áður og hóteleigandi segir allt stefna í rétta átt. Byrjaður að endurráða fólk sem var sagt upp í fyrra. Þetta hefur verið ágætis innflæði á bókunum svona leið og ferðamaðurinn hefur fengið leyfi til að ferðast eins og við sáum í rauninni á með svipuðum hætti á síðasta ári. Kristján segir að halda áfram sem horfir verði sumarið betra en í fyrra. Talsvert hafi verið bókað fram í júlí. Þannig að við erum bjartsýn á að þetta muni vera með svona þokkalegasta móti. Er fólk að bóka bílana í langan tíma í einu? Allavega eins og við sjáum þetta núna, þá virðist vera að fólk er að, sem er mjög ánægilegt, að fólk er að það er lengri leigulengd hjá okkur heldur en hefur verið undanfarin ár. Það er að lifna við, það er óneitanlega gleðilegt og við sjáum svona að vera kroppast inn í haustið og svolítið inn í sumarið
en það vantar ansi mikið á að það sé hægt að ná einhverjum eðlilegum eða eitthvað sem við séð áður. Það vantar mjög mikið á það, en allt í rétt átt. Kristoffer segir að nánast allir erlendir ferðamenn sem hafi bókað á hótelum séu Bandaríkjamenn. Fjölmörg hótel hafa verið lokuð undanfarna mánuði. Nokkur þeirra hafa verið opnað undanförnu eða verða þá á næstunni. Til dæmis stefnir Icelandair Hotels að því að hafa opnað öll sín hótel í Reykjavík síðla sumars. Ég geti trúið að margir fara að horfa til þess að opna í júli, sérstaklega út á landi náttúrulega, þar opnaði með fyrir, jafnvel, en svona júli, ágúst, september eru dagsetningar hérna í Reykjavík eftir í hvernig gengur. Því er þetta þá ekki eitthvað að því fólki sem hefur verið sagt upp í greininu verður búin aftur vinna? Jú. Og þá að veðri, það lægir til morguns og dregur úr jeljum norðaustanlands en annars svipa veður áfram. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Það nóg að vera í boltanum hér heima. Í Olísdeildinni í handbolta var mikil spenna og allt í járnum í Pepsi Max-deildinni í fótbolta. Keft var í Spánarkappakstrinum í Formúlu 1 í dag þar sem dramatíkin var mikil. Og þá nógum að vera í enska boltanum eins og vanalega. Og frábær til þrif sáust á LPGA og PGA mótaröðunum í gólfi. Þetta og fleira hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Skólahaldi verður aflýst næstu vikuna. Samkomu takmarkanir verða áfram í gildi og íþróttastarf lagt niður í Skagafirði vegna fjölda smita. 6 smit hafa verið staðfest og tæplega 300 eru í sóttkví. Sjávarútvegsráðherra Noregs óttast að Samherji fari á svig við lög og reyna að sanka sér norskum kvóta. Hann segir orðspor Samherja vafasamt og hefur þegar gripið til aðgerða gegn fyrirtækinu. Landsréttur virðist gera strangari kröfur sannanir í kynferðisbrotamálum en Hæstiréttur. Þetta mat lögmanna. Landsréttur mildar kynferðisbrotadóma mun oftar en í öðrum brotaflokkum. Fjöldi skólabarna var borin til grafar í Kabúl í morgun eftir sprengjuárás þar í gær. Fréttakona sem var viðstödd útfarirnar segir að ótrygg framtíð bíði íbúa Afganistans. Prófessor í ónæmisfræði segir líklegt að sprauta þurfi fólk oftar en tvisvar til að verjast nýjum afbrigðum veirunnar. Nýr samningur Evrópusambandsins tryggir Íslendingum 1,4 milljónir viðbótarskammta af bóluefni Pfizer næstu 3 ár. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á rúf appið þar sem fréttatíma lokið verið sæl. Á rúf í kvöld.